guys, welcome back. Tunin video phatah khat kahin upload kit tan. Iphatchompi soh kei diu kakinem in, ana ve cheh u hite. Ole tunia isei diu chu, nungah gollhang hinkho a, nungah gollhang laiya hi ipi hi thoh hah pen em ti thu isei diu ahi. Isei tobang chun, nungah gollhang hinkho a ahah pen tah chu, idei pen, ilungset pen khat in eihin lungset lou hi thoh hah pen ahi. Athoh hah pen vangin koimachan atoh lou ahipon. Ajeh chu ilungset pen jeh a chu ithei top kiso a eidei hih jongle, eilungset hih jongle, ei phat khat le, nikhat le eihin lungset nante, hung kisih intin alung hung hei nante ti kinepna nei pumin, thei top ama dingin ibol thei chan akibol in, aman eihung lungset theina din, itobang in eidalbol henlang, itobang in eivetda henlang, itobang in eilungset hih jongle, ilungsetna pa jeh a eihin lungset dihtah ichan jal a chun, itobang in eibol genthei jongle akithoh jouvin ahi. Ajeh chu, Paochamtu in, so in ajo angai e ti jong ana seiyin. So in, eigimbol chan a ilungset pen hijeh chun eigimbol, iti, ichan a eigimbol uleh akingai cheh cheh in ahi. Ahivangin hiche lungsetna chu, ichan a iloupina jouse, ibol theina jouse, ithei top jouse, ithoh a, ithoh nunga ilungsetna chu, aman eihung lungset louleh, ong hom chun akibang thotho vin ahi. Hiche jeh chun nabol theina jouse, ama dinga thei top naso jou a nahin lungset thei louleh, lungdang gel ding, ahilouleh ngaidang, deidang, lunggel dang khel angai in ahi. Hiche vang chu akhel lhah in, mihem hina a chu ilungset pen dalhah a, midang ga lungset chan chu thil nom ahipon, thil nom ahilou vangin, chu ibol louleh, itobang in lungset jongle hen, atopna le eima a dinga kana le lunggimna, lungnatna bou eilhut ji ahi. Ahivangin ga akhen a, ilungset pen khat, ga akhen a, ga anunsun a dalha vong vong chu ahah, ahah hi ken jong kahet thempi in, ahivanga tunia hi abol ding dan, tunia hi isei khom diu ahi. Ichan nalungsetna, nathei top nasona ho jouse, naloupina ho jouse, he nasasa nahin lungset lou hile, nang dinga ama chu ki ready lou ahi ti haimil hih in lang. Ahin, ama le ama jong, ama a dinga ki ready lou lai ahi ti jong ihaimil lou diu nom un. Ahin itobang ho chu toh, nabol hat vangin, nathoh hat vangin, ama dinga nakipeh jouna jal in lungset hung chan jongle chun, hiche chu lungsetna dihtah hilou ding ahi. Ajeh chu nang dinga ama ki ready louleh ama koma chu kingaina na hon jongle chun, kilungsetpi na na jongle chun, nahinkhoa kipana tahtah namu lou ding ahi. Hitobang chu nakingaipi laisen, nakihetpi laisen, nang le nang kisune, kimu neo cheh cheh natin. Ama jong naphatna tahtah seithei pontin, nang ama mitmu in neo kisa cheh cheh natin. Hijeh chun nang nahina sanga kigelnem nanei natin. Kipana chamkim namu lou ding ahi ti chu haimil hih in. Hiche hi het poimo e. Lungset pen jeh a, aman eilungset lou jeh ham a, ihina chana kigelneo a, kisuhnem a, mitlhi potsah sah sanga chu ilutna kihetdoh uva hi apoimo in ahi. Nalutna nahaimil lou ding ahi, ajeh chu mi maimai nahilou jeh nakihet angai. Mi maimai nahilou jeh chu Pathen in cross a thisan phal ngam a, ahinkho chan ngam a, ama hinkho chan ngam a, nang hinkho ahung huhdoh ahin. Hiche jeh chun nadeilou ho maimai koma namittui potsah hih in lang, kisunem in lang, nahina sangin kigelnem kha nate. Nahina nahai, nahina nakihet lou teng, nem nakisah val teng, nalutna jong nahaimil tha ding. Nalutna nahaimil teng, koiman ija nasei lou ding ahi. Kingaipina na jongle chun, nabol hat vangin hung nom hen lang, hung lungset bang hin bol lang le lungset tahtah hilou ding ahi. Atopna le tula nachot pha thotho ding ahi. Hiche lai phat na, hiche lai dinmun tah hi, ideilou khat in eihung dei lungset lou. Ilungset khat in eihin lungset lou, idei khat in eihin deilou laitah dinmun a hi, lunggel ahah in, lunghan bai, lunghan abai in, lung ahilou lou akigel in, chijeh a hi mi tamtah jong hinkho achan lon ahi, suicide, ama le ama kithat ti ho hi nungah gollhang hinkho a kona hitobang hi tamtah ahung um ana hin ahi. Hiche jeh chun hiche ho jouse chu hung haimil gon lang, haimil chu abailam ahipoi. Ahin mihem khat in igot le bolmo umpoi. Nahung got, ahin ahahna chu nasuhlham ding dan tunia hi sei ding ahi. Hoitah a kigel lhan lang, nakigel lhah mo hila, nalungnat val le nakithopi thei ding chu Pathen kalval umpoi, Pathen houna chen lang, lungna toh in kap min, aman nakithopi ding ahi. Chuteng chu Pathen in nang dinga thil dang nahin gonpeh ding ahi. Nahet lou khat, tunia hi naseipeh inge. Nalungset, nang nalungset mana khat natuh tuh ham sang genthei tah a natuh ham ham sanga chu polama khu nang lungset mama khat um ahi ti haimil hih in lang. Ajou hegei val kha nate, ei lungset te toh kingai hi aga nop dan hi hegei val in nate. Ei lungset te toh kingai chu anop dan dan chu seilou a het ahin. Chijeh chu ei lungset lou khat tuh ham ham sanga chu ei lungset te, ei hin lungset te toh kingai chu kipana chamkim in, lunggel achamkim in, lungthim anom in, mihem a dingin hung dam theina ahi. Ahin amasapen a chun mihem hina chun ei hin dei, ei hin lungset ho chu akilungset jeng thei poi. Ahivang try in akhat veina, ani veina chun lungset thei pon nate, ahivang nahung try, nahung try, nahung try le nahin lungset thotho ding ahi, ei lungset kiti chu kithet bol thei lou ahi. Nalungset jeh a chu nang nalungsetna khat, nalungset nu dinga thi chana naphal ngam banga chu aman jong nang dinga ahinkho thi chana aphal ngam ahi ti jong haimil hih in. Thil khat naseipeh inge o. Ei lungset lou ho ngai, lungset set kiti hi bong gong tah in mol chung khat na hampa hoi cheh aneh chai a, athao bei lou bang bang khu ahi. Hiche jeh a chu ei lungset lou te ngai a, lungset set sanga chu ei lungset ho, ola lungset got chu free a mu thei ngal ngal chu ipi dia hahsa lam lam na ngaito jing jeng ham? Na lungset ho na accept vah lou le, nang lungset le le, na hung lungset thei lou ho na jui jui chu atopna le khut beh kibeng jing bang bep na hi ding ahi. Chijeh chun tunia kon hin na lungset nu chu ve pan in lang, polama na hin lungset tah um nu chu ol ol in lungset gon. Atopna le na hin lungset doh thotho ding, chuteng chu hinkho nom, lunggel nom na mu ding bou ahi. Ole, tunia din chan chun lang atao tin. Akit ding next video hin upload peh ding hin comment na dei dan hong sei un tin. Na vet jal un ka kipah e, na chung cheh uva. Damsel sel un.